lam shagu hta myit ai kaw du nna, galu kaba lam nnan hpe hkam la ai shaning rai malit ga. Dai hpawt gaw, lunghkrung ntsa hta de kahtap ga, ngu ai ga baw hte n-gun atsam woi la na nngai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Npawt na da ai chyum ga gaw, Mahte daw kaba 16, kaji 16 kaw na 18. Simun Petru gaw htan nna, "Nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai," ngu wu ai. Dai rai nna Yesu gaw, "Bara-Yona Simun e, nang a lu ndai, ashan hte asai gaw nang hpe dai madun dan ai n rai. Sumsing lamu e nga ai nye Wa gaw dai hpe madun dan da ndai. Bai, nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na we ai rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai." Na la sai mungga gaw anau ni hpe ga shaga nga sai re. Hpung ngu ai gaw Hkristu a hkumhkrang re. Dai hpung gaw Madu Yesu e bau nga ai masha ni rai nna, grin nga na, lamu ga htum hkra galu kaba wa na re, nga nna Myihtoi Mihka daw kaba 5, daw kaji 4 hta tsun shaleng da nga ai. Dai lamu ga htum hkra galu kaba wa na, grin nga na, Hkristu a hkumhkrang ngu ai hpung hta, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nga sai anau ni hkum ngau shagu mung lawm taw nga ga ai. Lamu ga htum hkra galu kaba wa na masha hta, tinang nan lawm nga ai hpe myit shachyaw la shara re, myit dum la mai nga ai. Dai galu kaba wa na Hkristu a hpung hpe ndai lunghkrung ntsa e de da na nga ai. Hpa majaw nga yang, htap law law re ai nta hpe gaw zaibru ntsa e n gaw gap ai. Hkri dun ngang ngang kang kang shawng jahkrat nna gaw gap ma ai. Lamu ga htum hkra galu kaba wa na hpung re ai majaw, zaibru kaw gaw gap n mai ai, lunghkrung ntsa e de da ai lam, lachyum shaleng nga ai. Ndai lunghkrung ngu ai gaw, kaning re hpe ngu ai rai ta? Ndai lunghkrung ngu ai gaw, Yesu hpe Karai Kasang a Kasha, Hkristu re, hkye hkrang la ai wa re, ngu nna myit mu myit hkut ai hte tsun yin la ai lam, kamsham ai lam rai nga ai. Daw kaji 16 kaw shaleng da. Lamu ga hta galu kaba wa na ni gaw, Madu Yesu Hkristu hta myit mu myit hkut kamsham nga ai ni rai ra nga ai. Madu Yesu Hkristu hta prat hpe gaw gap ai ni rai ra nga ai. Madu Yesu Hkristu hta sak hkrung lam hpe n de da ai rai yang, awng dang wa jang, kadang wa chye ai. Sut su wa jang, kadawng wa chye ai. Arawng aya kaba wa jang, hkrat sum wa chye ai. Galu kaba wa jang, kadawng daw mat wa chye ai. Dai majaw, lam shagu hta galu kaba wa na ni gaw, Hkristu hpe hkap la kamsham ai lunghkrung ntsa e prat hpe, sak hkrung lam hpe de da ai gaw mai kaja dik ai lam re. De a akyu gaw mungga hta tsun da ai hte maren, nambat langai, a lu na re. Nambat lahkawng, lamu ga htum hkra galu kaba wa na re. Nambat masum, katsan ga a chyinghka ni hpe dang kau lu ai ni re. Matut nna, Mahte daw kaba 7 kaji 24 kaw na 27 hta tsun da ai hku ngu ga nga yang mung, lunghkrung ntsa e nta hpe gap da ai masha gaw hpaji rawng ai wa, n grawp mat ai masha rai nna, zaibru hta tinang nta hpe gap da ai masha gaw angawk ai wa, nyawp rap daw hten mat wa ai re lam hpe mung bai myit dum la shara re. Madu Yesu Hkristu hpe myit hkawn yin la kamsham ai lunghkrung ntsa hta prat hpe de da nna, lam shagu hta galu kaba wa ga ngu mungga hte n-gun atsam woi la nngai, bai hkrum ga. Madu a chyeju. hte, shaning dingsa hpe lai, ngwi pyaw ai shaning nnan de du sai. Kyang lai len dingsa ni hpe kau tawn da ra sai le, san seng chyoi pra ai myit masin hte Madu hpe shakawn kungdawn nga ga. Madu a chyeju hte